Wel, hoffwn ni meddwl mod i wedi helpu etholwyr gyda'i achosion unigol i dderbyn y cefnogaeth maent yn heiddi. Hoffwn ni feddwl mod i wedi dylanwadu a perswadio eraill i wneud y penderfyniadau iawn dros yn etholwyr. Enghraifft, mae yna achosion dwi wedi bod yn delio da, achosion iechyd enghraifft. Dwi'n credu mod i wedi bod yn llwyddiannus yn dadlau achos etholwyr gyda'r bwrdd iechyd lleol i wneud y penderfyniadau iawn. Achos arall dwi wedi bod yn ymwneud a cefnogi pobl lleol i'w lobio am wasanaethau tren ychwanegol i Abergwaun, ac dwi'n falch iawn bod y Llywodraeth nawr wedi sicrhau fod hynny yn digwydd, oherwydd bydd hynna yn helpu economi Abergwaun, economi Sir Benfro. Bydd e'n neud yn siŵr bod pobl yn gallu symud o fewn y sir yn rhwyddach, a hefyd mae'n mynd i wella yn diwydiant twristiaeth ni hefyd. Felly dwi'n falch iawn mod i wedi bod yn ymwneud gyda'r ymgyrch hynny.